Udah nyampe guys, masih pagi, belum pada turunnya kalau jam segini. Nyampe dulu lah, sambil persiapan di atas. Ini pohonnya guys. Udah siap nih guys, sambil nunggu. Tadi saya beli kopi, jadi ngopi-ngopi dulu. Kali ini saya pakai mimis ini guys, kaca. Entah ini kaca duduk, kaca mungker, atau kaca gulung-gulung karo. Gambar kaca ini. Tapi mimisnya kecil. Oke, saya menunggu telurnya datang. Saya ngopi dulu guys, biar fokus. Mantap. Itu guys, jatuhnya di situ.
9 maju Bang sebelah barat, maju Bang sebelah barat, S9522 US, Guys, kita ambil dulu poinnya sebelum lupa, soalnya ini udah agak lupa. Seingat saya tadi kalau nggak dapat 13 ya 14 poin gitu. Ini satu. Oke, yang di pohon kering ini tadi kalau nggak salah 4 apa 5 ya, sampai lupa guys. Nah, ini yang awal tadi. Ini 2. Kita cari dulu guys. 3. Nah, masih 3. Ini 4. 5. Cari dulu guys, lupa kalau nggak salah tadi sini itu. Oh ini, ini ada 2, situ 5, ada 5, 6, 7. 7. Cari lagi, nggak enak sepertinya masih ada. Ada tuh, nggak ada kayaknya guys. Kita biarin situ dulu ya, 7 poin. Ambil yang di tempat lain. Ini 2. 2. Tapi kurang rugut. 2, 3. Sana tadi 7. Nggak salah tadi sekitar sini. Oh ini 4. Oh sini guys. Oh ini 5. Ini masih 5. Dari sini aja dulu, susah bawahnya nanti. Yang di bawah pohon sini tadi saya juga agak lupa dapat berapa. Ini 1, 2. Nah ini 2 ya, 2. Bentar saya cari dulu ada lagi apa enggak. Kayaknya udah enggak ada guys yang di bawah pohon pete. Sepertinya cuma ada 2. Nah, kelihatan ada lagi. Yang 1 tadi masih hidup. Masuk sini. Nah itu
Nah, kelihatan nggak? Ini 3. Sini ada 5. Ini masih 15 poin. Kan ini masih pagi. Mungkin sekitar jam berapa ini ya? Masih jam 9. Tunggu aja lagi. Siapa tahu masih dikasih tambahan. Loh, kena pang. Paset banget. Kenapa jatuh, guys? Gitu tapi. Ambil poin yang terakhir, lur. Tadi dapat tambahan 2 poin. Ini 1. Tidur. Tambahannya 2 poin. Mantul, guys. Jadi totalnya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 poin. Mimisnya, guys, jadinya tetap kalau yang senapan ini 14 kali. Oke, sampai ketemu lagi di video selanjutnya.